Uruguayermiut 17-eraarlutik siuaqqapput. Guatemalarmiut arfineq-marloraaginnartut. Uruguayermiut sinipajaarlutik baanimut iseqqaariarlutik, eqeeriartulillarlutillu unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq tassa. Uruguayermiut nalugunannginnamikku pikkorinnerullutik nukittunerullutillu baanimut iserpasikkami imatut piareeqqarpasinnatik. Suu, ajugaareerlutik. Ajugaareerlutik. Ja. Taava minutsit aamma siulliit tassa naligiikannersinnarlutik naammatsikkamik massakkut målinik qulinik siuaqqapput. Suu, minutsit kingulliit immaqa 15-it Guatemalakkut ajornartorsiortorujussuupput appakaanniarnerminni. Aammalu isertitseriarniarnerminni ataaseraainnarunarput. Ja. Minut 15 siulliit. Malinnaagaluarput 7-6-imut. Taava kisianni tassanngaanniit Uruguayermiut tassami. Ja, sukakkami aatsaat, eqiallakkami, ja, aatsaat assersuinertillu aamma iluatsillugu. Taamaakkaluartoq Guatemalarmiut målimiittuat arsanik arlalinnik 100 procentinik chancinik tigooqqaalaartukasiuvoq. Suu, kontraqattaartut arlalissuit asseqattaarpai. Guatemalarmiut periarfissarsiorlutik aallarteqqipput. Tassa una isaatitsillualaavippoq nummer 5. Ja. Bakki saamerlermiititaat. Hulki. Avataaniit, ja, isertitseriaraangami kisianni pulaniarnerani unitsittaramikku. Ja. Underhåndsskudeqattaarlutik aana dommerit talitik qullarpaat iluamik saassussiniarpasinngimmata Guatemalarmiut. Tassa aamma Uruguayermiut aamma qeqqaniittut assersuisut nukittugamik, taamaattumik qaangeruminaatsippat Guatemalarmiut, ja, mikinerulaartillu arriinnerulaaramik. Bakkit nalaatigut tassami isertitsereerniarsarissariaqaramik. Ja. Guatemalarmiut qeqqatigunngillat. Uruguay titarnerup killinganut. Straffertussaassapput. Ajakkamiuk 34. Ilummut appakaanniarnerani. Nicolas Fabra takussavarput isertitseqqissanersoq, straffinik sikkariusorujussuuvoq. Ja, marloriaannarluni uniornikuuvoq immaqalu 20 missaa isertilluni. Ja. Aamma una ajornaquteqanngitsumik isertippaa, isertitani pingajussaa isertillugu 18-eraartitsivoq, Guatemalarmiut suli arfineq-marloraartut. Tassa malunnartumik Inussivik innukkiartupallappoq. Ja. Semifinali siulleq. Aallartiliivippoq. 1 time qaangiuppat aallartittussagami tassani Chile aamma Brasiliamiut unammisussaapput. Aamma una unammineq kingulleq kalaallit semifinaliat billetsit tassani nungoreernikuugamik iluamik issiavissaqarluassagaanni isereertariaqarami. Tassami inissilluassagaanni. Suu. Qanorli aqagu. Ila. Ila. Tassa aajuku Guatemala periarfissarsiorput qissiivillutik. Sinnassarujoraluarpaat. Sinnassarujoraluarpaat. Ja. Iluatsissanera takussavarput. Aana. Tassa aallareertariaqarami taamatut. Aap, aanalu iluatsippaat. Aallareerinngikkunik arsaq tigunnginnerani periarfissaqannginnamik. Taamaappoq. Nummer 17. Guatemalami. Ruben Grijalva isertitsigalugu. Arfineq-pingasoraarput. Minutsit pingasut ingerlareertullu immikkoortup aappaani. Assa, aap, nikilaarami ammanerujussuaq. Ja. Uruguayermiut atorluarpaat. Braulio Lis isertitami aappassaa isertillugu 19-eraartitsivoq. Sukkasoorujussuarmik ingerlagami imaattoq. Immaqa oqarsinnaavugut Guatemalarmiut malinnaasinnaajunnaarami. Ja. Guatemalarmiut aamma sukkanerpaannginnamik. Ja. Ai, ai. Titarnerup killinganut iluatsilluarpaa, isertippaalu, titarnerup killinganinngaanniit. Nummer 2. Marcos Monzon. Tassa arriikkajaarsuit ilaanni imaat isiginnaartoornartarami aamma Uruguayermiut, ja, taamaasisooqattaarput pisarititooqattaarlutik. Aqagu semifinalertussat siulliit Chilemiut. Sassarlutik imaluunniit timitik eqeersarlugit aallartippoq. Eqeersarlugit aallartippoq. Aamma Brasiliamiut isereernikuupput. Tarnaup killianut tunniussaqaraluarpoq. Nummer 19 mikisunnguugami taqqamani. Oqigisaalaartartunnguakkuluugami. Ja. Pakkaattu nummer 7, Uruguaymi. Braulio Lees, aappassaanik isertitsivoq. Taanna imminut aamma oqigingaatsiartarami. Sukkasuukasiulluni. Arsamik inissillaqqittukasiulluni. Suu. 20-9. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput. Guatemala periarfissarsiorput, aap. Immaqa tassani iserteriaannarsimaguniuk, aap, aajungulaarama, Titarnerup killianut. Marcus Monson. Ja. Tunioratoriorlugu silataani sinnassarujoorlugu. Sinnassarujoorlugu. Taamaallaat tunniukkamikku Titarnerup killianut. Najangaleraangata. Ja. Aap, aamma. Ajornanngippasik. Francisco Hanchita. Sassarfigineqannginnami. Ja. Taavalu aamma ammangaatsiarluni una. Ja. 21-10. Periarfissinngilluinnarlugu, ja. Eqqissivillutik holdit tamarmik uku arsarput nikingareeqqigamik pisariaqannginnami nukiit atorneqartut uani sinnerlugit ajugaaniarnissaq. Aqagu tassa ukuani ukunani ajugaasut femminngorniutissapput Canadamut ajorsartullu syvinngorniutissallutik Puerto Ricomut. Soorlu una malunnareersoq tassa Uruguay femminngorniukkumaartut, Guatemalalu syvinngorniukkumaartut. Tassa gruppe B uani unammisaqattaarnerni ullumikkut takoqattaarparput gruppe B, kalaallit gruppiat nukittunerusoq. Ui, tassa unamminerit siulliit uku ullumikkut marluk takusai gruppe B-miut ajugaapput. Aamma uani gruppe B-miuupput Uruguayermiut aajukulu siuaqqangaatsiarput. Taava aamma neriunniarta unnugu gruppe B-minngaanneersoq Kalaallit Nunaat Argentinarmiunut gruppe A-miunut ajugaassasut. Ja. Fisteriassagaluarpunga. Taamaappoq. Tassa imaat. Cappuccinolliinnarnanga, immaqa immiaaqqamik ataasillissagaluarpunga. Ja. Kalaallit ajugaasuuppata. Tassa aamma kalaallit gruppeqataa uani unamminermi semifinalimi siullermi. Brasilia. Brasilia. Ajugaanissaa aamma ilimanaqaaq. Ja. Tassa dommersikkareersoq isertitseriarami nummer 5 anisitaanermut kinguneqarpoq. Ja. Guatemalarmiut Fulgiat Ubaldo Herrera. Guatemalaminngaanniit nummer 5, Ubaldo Herrera, minutsini Tusaanngitsoorsimallugu. Utoqqatsissaqarunannginnami. Aap. Immaqa inuppassuaqalereersuuppat isiginnaartullu nippareersut utoqqatsissutaasinnaassagaluarpoq. Ja. Kisianni uani suli innerujussuannginnami. Torrallaavillugu nummer 19. Ajanneqangaatsiaraluaqaluni arsaq inissilluaramiuk. Rodrigo Ponte. Ja, annersaaput arlatsinnaan inissilluaqigamiuk pulaatigut teqeqquatigut. Målmand periarfissinngilluinnarlugu. Ja. Kiinaatigut patittooramiuk, ja, 2 minut. Tassa mikinerungaatsialaarami. Ja. Una nummer 3 taava. Suu anginerulaarluni. Taama siunertaqanngikkaluarluni patittoorpaa. Ja. Unamminerup iluani sukataarnerup kingunerisaanik. Sukataarpallaarunanngikkaluarpoq. Ja. Taliani qummoortiinnaramik. Ingerlaannaq Uruguay. Ei. Saama. Anivoq. Tinnginnaarni atorluarsinnaassanerpaat. Aap. Yes. Ja. Markus Monson isertitami pingajussaa isertillugu Guatemala arlalinerartipput. Saatitsilavissorput taanna. Ila. Immikkoortoq siullermik isersimasimassooq. Ilumut. Sipaarsimagunaramikku. 11-22. Eqqissivillutik Uruguayermiut. Guatemalermiut suli sekundit 20 ataatsimik ammiassapput. Ai. Sulilu minutsi ataaseq. Iserteqisiuk. Uruguayermiut. Qanilliallaqqilaarniassuusi. Ai. Ai. Nå. Akeqqani. Ja. Ai, akeqqani uppiseriarlugu. Ja. Nummer 3, Edwin Martinez, isertitsisoralugu. Guatemala 12-orput. Ai. Ala. Aamma iserteqqinniarsiuk. Uumisaarilaaginnarpusi. Ja. Aarillimi. Ai, målmandiata. Asserluippaa. Målimiittuinik nikissimapput Uruguayermiut. Ala. 22-12, minutsit 10 immikkoortup aappaani ingerlareersut. Guatemala måleraangat målinik marlunnik naleqalaartuugunik nuannernerussagaluarpoq. Ja, tassa. Naligiinnerussagaluarpoq. Ai, nammineq aamma. Ja, periarfissaqaraluarpoq. Guatemala. Ala. Periarfissaq pissarsigaluarput. Målimiittullu Uruguaymi arsaq asseramiuk. Målimiittup aajuna eqqissiivilluni. Piareersimarpasinngilarluunniit. Ja. Tassa aajuku aamma assersuisui. Sukaqqanngivipput. Ja. Aajuku isiginnaarujuuginnarput. Kimmimminnik kiteqqarujoorput. Samparnissaminnik piareersimassutit qaavinnatik. Allanut unammisuuneq immaqa. Piareersimanerulaassagaluarput. Ja. Titarnerup killingani takunngitsooramikkit. Ila, Frederik. Dommerit talisequllarpaat. Aap, ala. Målmandia. Aamma sakkortoorujussuarnik ajorami silataani iserteriakka. Ingerlaannaq siumut. Tunniunneqartoq kontra. Atorluarpaat. 23-raaltik. Guatemala suli 12-aaqqasoq. Minutsit 12 ingerlareersut. Guatemala periarfissarsiorput. Eqqissiivillutigaasa arsaq ingerlaterujoorpaa sinnassaarujoorput. Alla. Alla. Aamma siumut. Naa, iluatsinngilaat. Kinguaqqangaatsiaraluarlutik. Ja. Tassa qiimaannarujoorput Guatemalarmiut akersuuterujoorlutik. Periarfissarsiorput. Aamma. Tassa underholdeqattaaraluarami immikkoortoq siullermik nummer 5 Guatemalami iluatseqattaarlugit anden halvlegimi aamma. Taamaasiorsinnaagaluarpoq. Misiliivallaannginnami aamma immaqa. Qasusoq. Ja, tali unamminerit siulliit ilaannikkut anisimatittaramikku. Ja. Aallaavinnginnami immaqa talia skudarmerunarami. Ja. Iluatsingajappaat Katappaalli. Uruguay ingerlaannaq. Oi! Ja, tassa. Arsarpaaluit, målmandi. Arsarpaat taava kontrat. Aamma. Naa. Ilaanni nukillalaarnalaartarami. Frikast, aallartinneqalaartussaapasikkami. Soorluuna aamma Guatemalakkut tassa nalunngikkaat qanorluunniit iluaraluaruni uani unamminermi ajugaanissaminnut periarfissaq annikitsuaraasut taamaammat aamma sukataarnerat killeqarpoq aamma taakku. Ja. Tamarmik. Taama. Sukataavissortorsuunngillat. Normuginnerpaaq iseqqissimavoq. Taamaasilluni aamma qularnanngilaq Uruguayermiut måli sisuuginnalissasut aasiit. 24-12. Uruguayimut. 24-12. Tassa målinik marlunnik naleqartartuunik naligiissagaluarpoq. Ila. Guatemala måli. Kannoqiuk. Aap, tassa maanngaanniit misilittartuuniuk. Ila, ja, tikinneqartinnani. Ja. Taama sakkortutigaluni. Ja. Una bakkimi misiliisaraluarpoq kisianni sakkukinnermi. Uee! Aamma, tassa. Målimiittuat ajunngivippoq. Lozano. Ala. Målmandi. Ai, ja, qaa iluamik, godmorgen. Tamarmik kukkuqattaarput. Ja. Aamma. Ole. Kiisami. Iluamik. Kiisami natermut arsaq tutsinneqalaarpoq eqqissillutik. Ikakkunnaalaarti, ja, ila iluamik. Kukkusaqattaalaalerami arsarneq tukatsilluni. Tamarmik ulapippallaartuuleramik. Aap. Uruguay arsamik ingerlatsipput. Aamma arsaq. Arsaq annaasaqattaarpaa, ja, assut. Qaa illit kannoqiuk. Ja. Oi, ala. Frikast. Tikinneqartinnani nummer 5 iserteriapallattartuuniuk. Ilumut. Periarfissaqartassagaluarpoq. Kanorruusaannarlugu, ja, tamaanngaat. Immikkoortoq siullermi immaqa måli siulliit sisamat taamatut isertikkaluarpai Ubaldo Herrera. Aap, tassani. Immaqaana tassa talia. Anniaateqalaartalimiut. Ila. Taamaammat isertitsereerusuppallaanngilaq. Immaqa meeraalluni ujarassuarni nakatartarsimagami. Ja. Tuuja nungullarnikoq. Tassa bakkiminngaanniit taakanngaanniit misiliisaraluarpoq kisianni sakkortuallaannginnami. Ja, taava aamma talerpiugami. Ja. Kisianni aamma måleriartarneq sakkortunatik eqattalattorujussuarmik misiliisaraluarpoq. Ja. Nummer 13. Maximo Cancio. Isertitaasiulli uani unamminermi. Oi! Op, tassa taakku ujartukkagut. Ila. Guatemalaminngaanniit nummer 11, Edwin Garrido. Una håndskuderluni målimiittoq periarfissinngilluinnarlugu. Isertitsivoq. Isiginnaartut aappaluttoqqasaat. Amerlatsikkiartorput. Amerlatsikkiartorput. Qaqortullu. Aappaluttoq qaqortullu. Soorluuna nippaarinniartoq aamma unnugu. Ila. Yes. Aamma nummer 13. Maximo Cancio. Isertitami aappaat isertillugu 26-raartitsivoq. Guatemala suli 13-eraaqqasut. Nukinguteqanngivillutik, eqqissiivillutik. Ja. Minutsit 12-innanngorpummi. Ja. Kisianni unamminerup tullia immaqa taama arriitigunanngivippoq. Ilimanaavinngilaq. Aap, aarit. Kiisami. Ala. Måli napasuat eqqornerpaa imaluunniit målmandi assernerpaa. Målmandi attoqillakkami. Aap. Tornau killianut. Taqqamani titarnerup killingani ilungersuupput. Ja. Guatemala unamminerup iluani, ja, unamminerit. Guatemala 14 nukeqalaartorsuugami pasikkami. Torqallaavillu. Normuminingaasat tallimassaani isertitsivoq Guillermo Melian, 27-aartitsilluni. 27. Qangatallualaavittarami aamma taanna periarfissaqarluariarluni. Taamaappoq. Guatemala målmandimik paarlaapput. Una. Ei. Ajunngitsumik assiisaqattaraluarpoq kisianni immaqa una iserniassammat. Una unammineq aalajangereermat kikkut ajugaassanersut. Maanna nalinginnerusimasuuguni isersimaannassagaluarpoq. Ja. Torqallaavillugu nummer 36. Isuaniittuusartoq Christian Rostagno. Team timeout Guatemala, tusarnaassagut qanoq oqaasissaqarnersut. Creo que conforme los espacios, la circulación de balón se queda más en la hora de espalda, él sí. Más intención adentro, Soto. Hay que entrar más, entrar más rápido hacia el centro. Más fuerza. Ahorita tenemos 10 minutos. Acortemos esa diferencia. Acortemos esa diferencia. Huevo, vamos. Hay que defender más. Venga, pues, vamos. Fuerte, fuerte. Uno, dos, tres, ¡vamos! Yes, unnummut isiginnaariassamaartunut kaammattuutigissavarput ullut siuliini taakku erfalasoorannguit pappiaqqat angerlaassaqarsimagunik nassalaaqqullugit tassa nungussimagami agguagassat. Ja. Tassa angerlarsimaffimmi peqaraanni nassalaarnissaat. Nipiliorlualaavittarami taakkua. Ja. Tassa unnummut angutitagut ajugaasinnaagunik VM-imi anngutissagaluarput. Tassa Finni ilissi aamma maaneerrappusi landsholditoqqat Jakob Larsen aamma tikissimavoq, Peter Sikimsen aamma tikissimavoq, Carsten Olsen maaniippoq, Rasmus Larsen maaniippoq illillu. Qularnanngilaq uku massakkut landsholdiniittuutitsinnut maligassiuisimassaasi forbilleder tassa meeraallutik taakkua ilissi inersimasuullusi spileruttorasi pinngitsoornatik aamma torragalusi, qummut isigalusi malikkusussimassavaasi. Suu, tassami una VM-imut peqataaneq håndbold iluani annerpaavoq. Suu. Tassa OL-ersinnaannginnatta nunarput sinnerlugu taamaammat VM-imut una peqataaneq annerpaavoq. Taamaammat tassa neriuutigeqaarama uanga ukua VM-imut anngutissasut misiginiassammassuk, ilaasa misiginikuuaat 2007-imi Tysklandimi VM-eqarmat kisianni nutaat aamma misigitikkusunnaqaat, ja. Taava aamma nunatsinni immaqa håndboldi. Torrallaavillugu nummer 14. Ja. Oqalugaaratta. Oqalugaaratta. Oqalugaaratta immaqa Uruguayermiu. Suu, taamaappoq. Aamma sinitsileraluarsimappat ilumut tassa håndboldi aamma nunatsinni immaqa eqeeqqinniassammat ilumut. Taamatut oqaatigalugu massakkut holdit amerlannginnamik ajoraluartumik håndboldimut siornatigut naleqqiullugu ilaa holderpassuusaraluarpoq aamma. Meeqqat inuusuttullu aamma håndboldertartut aamma amerlanerujussuunikuugaluarput. Taakku tikeqqissagutsigit una atorluarneqarsinnaavoq. Ilumut. Taanna taamatut håndboldi siuarsaqqinnissaanut. Taamaappoq. Tassa neriuutigaarput una håndboldskole ataasinngorpat minngaanniit maani ingerlanneqartussaq sineriammut aamma siaruarsinnaassasoq. Meeqqat ullut tallimat imaluunniit ikinnerusinnaapput iluanni siuariarujussuartarami. Taamatut ulloq naapajaralugu soorlu maani ullaakkut quliiluaninngaanniit pingasut tungaanut ingerlasartussaapput ilikkagaqapallattarnermut. Ja. Unamminerup uuma naammassinissaanut. Timersortarfik Inussivik nipilersuuteqarluartorujussuuvoq aamma kalaallit måleraangamik immikkut arsartui nipilersuummik toqqagaqarnikuupput. Soorlu Lars Ole måleraangami qarsukkut appittarput Nuuk inuuffigaakkit. Andreas måleraangami Enok Poulsen nuannataarniarta tamakkukujuit taava målmand aamma annaassilluaraangami aamma immikkut nipilersuuteqarput. Assut taakkua aamma nipilersortut oqaluttullumi Inussivimmi qiimmassaasuusarput assut aamma. Suu, kivitseqataarujussuartarput aamma. Nikolas. Sukkanerpaajunngikkaluarluni kisianni eqqissiivilluni. Ja, assut teknikkiikkami. Assut teknikkiippoq. Sakkortullunilu. Ja. Aajuku. Minutsit. Soorlumi paarlaannerlunngikkuni paanimi amerlavallaalaaqasut. 2 minutsertortaqarpoq ilaa suli. Isertuunnguatsiarami Guatemalarmiuni. Tassa nakkutilliisut GM-ertoqarnerani marluinnaasaraluarput. Uani unammersuarnermi katillugu arfiniliupput paani silataani nakkutilliisut taavalu sisamat saarliullutik. Taava tunuani marluk. Aana ningiorsuat sukangarpasittorujussuaq. Naa. Tassa nakkutilliisut nakkutilleeqqissaartarput. Ja. Nakkutilliisut nakkutilliisui. Nakkutilliisut nakkutilliisui. Suna taama ajunngilluinnartumik ingerlanissaa taanna qulakkeerniarlugu taamatut. Aamma tassa ulloq siulleq imaluunniit unammersuarnerit aallartinnginnerani soorlu tujuuluaqqat qalipaatisuut qulakkeerneqarput qarleeqqasugut qalipaataa tamaviisa allattoqqissaarneqarput arlaatigut assigiittoqannginniassammat. Kisianni unamminermi sorlermiinnermi fiaskolaarpoq, målmandiugunartornertuulluni aamma dommereqarnertuusoq. Kisianni ajoqutaanngilaq qujanartumik. Ai. Aap, qutsiakkut nummer 24. Ajattarneqalaaraluarluni. Ja. Alejandro Velazzo isertitat pingajussaa isertillugu Uruguay 34-rtik. Inussivik inussinarsiartuaaq. Tassa. Issiaviit inoqanngitsut ikiliartoqaat. Ikiliartoqaat. Guatemala arsamik ingerlatsisut periarfissarsiorput. Periarfissaq atorluanngitsoorpaat målimiittup assernagu Uruguaymi. Aamma uppercuttualaavalluni nummer 34. 36. Minutsit marluk anisinneqarallarput nummer 13 aamma Guatemala arsartuini. Carlos Soto. Imaallaammi misigisaqalaavissorput maani unammiartut pitsaanerpaanut ilaanngikkaluarlutik holdit ilaat. Taamaappoq. Alutorsarsimarpaseqaat aamma tusartakkat malillugit. Suu, tassa aamma nuunnerminni puigugassarinngisaminnik. Taamaappoq. Misigisaqarput. Nuna sungiusaminngaanniit allarluinnaq. Nillataarneq, silaannarinneq. Silaannarinneq, nillataarneq. Imeq kuuffimmiit imerneqarsinnaasoq. Ja. Inukitsuarannguarlu. Ilumut. Sungiusimasaannik naleqqiullugu. Soorlu. Guatemala eqqarsaatigiinnarlugu Guatemalami inuit 12 millioner sinneqarput. Aamma, yes, målimiittoraasi. Aamma Brasiliarmiut immaqalu aamma rollit allat. Unnuami taarsineq ajoratta ila sungiusimannginnamikku tasamanermiut. Eqiinganaqaarooq, ajornakusoortissimavaat ilaasa unnuami sininnissartik. Qanorlu avannaanseqineq kaaviinnarfimmiittuugut. Aamma sekundit tallimaannanngorput. Aammalumi unammineq matuillugu, matullugu arfinilissaani isertitsilluni Christian Castaño. 36-raartitsivoq tassalu unammineq naammassivoq. Guatemala 15-eraarput. Uruguayermiut ajugaangaatsiarlutik 36-raarput. Taamaalillutik aqagu tassa inissinniornissanut. Guatemala syvinngorniutissapput aqagu Puerto Ricomut. Puerto Ricomut. Taavalu Uruguay aqagu Canadamut femminngorniutissaaq. Ja. Nalunaaqutaq qulinut syvinngorniutissapput tassa Guatemala aamma Puerto Rico, taavalu nalunaaqutaq ulloqeqqanut unammissapput Canada aamma Uruguay nummer femminngorniullutik. Unamminerup tullia tassaasoq semifinale siulleq Chile aamma Brasilia aallartileriarpat arfineq-marlunut qulinngaanniit aallakaatitsineq Sisimiuninngaanniit nangeqqissaarput.